Man jalasa aliman faka'annama jalasani. Siapa duduk sama majelis lawan orang alim, seakan-akan dia duduk sama majelis lawan aku. Kita kada kawa lagi, kita nena kada hidup sejaman lawan Nabi. Jadi kita kada kawa duduk sama majelis lawan Nabi. Dan kita pun bukan orang yang berkaramat seperti Syekh Abdul Qadir Jilani, nang kapan pun hendak mendapat Rasulullah bisa. Kita jangankan yang seperti itu, bermimpi aja kita kayak apa. Tapi kalau kita hendak dapat fadilat duduk sama majelis Rasulullah, duduklah di majelis orang alim. Kita nyatakan seandainya kita hidup di zaman Rasulullah, kita akan duduk di majelisnya Rasulullah. Tapi karena kita hidup di zaman yang sesudah Rasulullah itu berpindah alam, dan yang mahandak itu Allah Ta'ala juga, maka niat kita, nang seandainya kita hidup di zaman Nabi, kita duduk di majelis Nabi, niat kita itu kita bujurakan. Kayak apa niatnya bujur itu? Membujurakan niat kayak apa? Duduklah di majelis orang alim yang merupakan pewaris ilmunya Nabi. Nabi mengatakan, niyatul mu'min ablaghu min amalih. Niat orang beriman itu lebih menyampaikan dari amalnya. Niat orang beriman itu lebih menyampaikan dari amal gawiannya. Kita kadakawa duduk sama majelis dengan Rasulullah sebagaimana para sahabat. Tapi kita kalau hendak dapat pahalanya, fadilatnya, kawa Allah tuh maha adil. Kayak apa? Kita niatakan, seandainya aku hidup di zaman Rasulullah, aku akan hadir di majelis Rasulullah. Tapi karena aku hidup di zaman sesudah Rasulullah wafat, kayak apa? Duduklah di majelis orang alim yang merupakan pewaris ilmu Rasulullah. Maka kita akan dapat fadilat seakan-akan kita duduk sama majelis dengan Rasulullah. Contoh lagi, sembahyang di Masjid Haram lebih afdal, lebih utama daripada sembahyang 100.000 di tempat lain. Menengaya itu surga dan isinya itu cagaran habis, bubuhan Makkah aja mah ambilnya tuh. Artinya paling banyak cagaran bubuhan Makkah aja nih dapat deh. Karena fasilitas surga, istana surga, lawan kenikmatan surga itu tergantung sedikit banyaknya pahala. Kalau masuk surga dengan rahmat, bujur, itu hadis Nabi. Tapi fasilitas surga, istananya, bidadarinya, ghilman, pelayan-pelayannya, perhiasannya, itu tergantung pahala sedikit banyaknya. Nah kalau orang-orang Makkah satu kali sembahyang sama 100.000 sembahyang di tempat lain, maka tentu orang-orang Makkah nang cagaran banyak menikmati surga dan isinya itu. Allah Ta'ala adil, maha adil. Kita nang di luar Makkah, diparingin sini nih, kayak apa hendak dapat keutamaan sebagaimana yang didapatkan orang-orang Makkah? Kawa, kita niatakan, seandainya aku di Makkah, atau seandainya aku kawa ke Makkah, nang kaya bubuhan Wali Katum, Datu Sanggul, nang ke Makkah nito, aku akan ke Makkah sembahyang. Tapi karena aku ni kada mampu, karena kita kada bagana di Makkah, atau kita bukan orang nang ashabul khatwah, orang nang sekali langkah sampai ke tempat nang ditujunya, seperti Datu Sanggul, Wali Katum itu kan, kada sampai. Kita itu makamnya lain makam kita itu. Nah, pasang niat, seandainya aku di Makkah atau aku ni mampu ke Makkah, aku akan sembahyang di Masjid Haram. Nah Allah tahu itu.
Dan Allah mengetahui kebenaran niat kita. Kayak apa niat itu benar? Bila kita niat hendak sembah di Masjid Haram, tapi kita kada mampu ke Masjid Haram, datangi Masjid nang Parak. Datangi Masjid nang Parak. Langgar nang Parak. Sembahyang di situ, sembahyang di masjid situ, sembahyang di langgar situ, pahalanya sama dengan sembahyang di Masjid Haram. Niatul mukmin ablaghu min amalih. Niat orang beriman itu lebih menyampaikan dari amal gawian.